Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫӗннине авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкарта 2700 ытла ҫын хӑтлӑ кӗтеслӗ пулмалла. Шыракан тупать, археологсем Вӑрнар районӗнче Мӑкшӑпа Ирҫе несӗлӗсен вилтӑприсене тупнӑ. Уяв хытӑ кӗрлерӗ. Куславкка районӗнче Карач ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем наци апачӗпе сӑйланчӗҫ. Инвестицисем аталану никӗсӗ. Чӑваш Енри инвестици илӗртӳлӗхне правительство шайӗнчи канашларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унӑн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингне аса илтерчӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа улттӑмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл иккӗмӗшне хӑпарнӑ. Пӗрремӗш вырӑна Тутар Республики, виҫҫӗмӗшне Мускав хули тивӗҫнӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫлекен ытти регионсенчен те тӗслӗх илмеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, рейтингра лайӑх кӑтартусем сыхласа хӑварас тесен ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑхӑнмалла. Хальлӗхе усламҫӑсене 100 ыйтӑвӗ такӑнтарать. Ҫавӑнпа та чи малтанах строительство ӗҫӗсене ирттерме ирӗк парассипе ҫыхӑннӑ вӑхӑта палӑртмалла. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак тапхӑра 10-15 кун кӗскетме сӗнчӗ. Ҫапла вара хальхи пек 84 кун мар, 74 кунранах ирӗк илме май пулмалла. Шупашкарти юхӑнчӑк ҫуртсенче пурӑнакансене мӗн кӗтет, вӗсене ӑҫта тата хӑҫан куҫарӗҫ? Чӑваш Республикин правительствин ертӳҫи Иван Моторин паян строительство ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Ҫак тӑхӑр хутлӑ нумай хваттерлӗ ҫурт Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Пуш уйӑхӗнче тӗп подрядчик хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ пулсан утӑ уйӑхӗн ҫурри тӗлне ҫурта купаласа та пӗтернӗ. Хула администрацийӗ мӗнпур ӗҫе тӗрӗслесе тӑнӑ, ҫавӑнпа та ҫурт пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Халӗ хваттерсене тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, коммуникаци тытӑмӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑшт каярах Париж коммуни урамӗнче те ҫӗнӗ пӳрт уявӗ кирлӗ. Ир пуҫласа каҫчен кунта ӗҫ шӑв-шавӗ лӑпланмасть. Пӗтӗмпе Шупашкарта ҫынсене юхӑнчӑк ҫуртсенчен хӑтлине куҫарас тӗллевпе пилӗк ҫурт купалаҫҫӗ. Богдан Хмельницкипе Париж коммуни урамӗсемсӗр пуҫне ҫуртсене Ленинла Комсомол тата Солянойпе Магнитскую урамӗсенче хӑпартаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр строительство ӗҫӗсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Енчен те пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырсан Шупашкарти авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш пайӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫленмелле. Унпа килӗшӳллӗн 980 ытла хваттерте пурӑнакан ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑри районсенче ҫынсене юхӑнчӑк ҫуртсенчен куҫарса пӗтернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Шупашкарта хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑна пурнӑҫлама кӑҫал 160 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсенчен 140 миллионӗ федераци бюджетӗнчен. Тӗп хулара 47 картиш тата халӑх ҫӳремелли 15 вырӑна ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртмелле. Вӗсен шутӗнче модӑсен ҫурчӗн таврашӗ те. Мода ҫурчӗ ҫак программӑна кӗрекенсенчен пӗрремӗшӗ. Пурӗ вара Ленин районӗнчи пилӗк ҫурт таврашне тирпейлесе ҫӗнетмелле. Модӑсен ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи ӗҫсене Зеленстрой пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Кунта чечек лартмалли лапамсемпе клумбӑсем нумай пулӗҫ. Халӑх утса ҫӳрекен вырӑнсене ҫӗнетсе брусчатка сарӗҫ, ҫӗнӗ йышши меллӗ саксем те лартӗҫ. Ҫурт умӗнчи чӑрӑш таврашӗсене те хитре сӑн кӗртӗҫ. Вӗсен йӗри-тавра тротуарсене ҫӗнӗрен чулран купаласа илемлетӗҫ. Общая сумма проекта составляет... Ку проекта пурнӑҫлама пурӗ пӗр миллион та 450 000 тенкӗ уйӑрса панӑ. Эпир халӑхпа тӗл пулса пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр. Мода суту-илӳ ҫурчӗнче ӗҫлекенсен тата халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илтӗмӗр. Хулана тирпей-илем кӳресси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Шупашкар ку енӗпе пысӑк утӑмсем тӑвать. Программа 2017-мӗш ҫултан пуҫласа 2022-мӗш ҫулччен пырать. Унпа килӗшӳллӗн картишсемсӗр пуҫне халӑх ҫӳремелли вырӑнсем те ҫӗнӗ сӑн-сӑпат илӗҫ. Кӑҫал хулан кашни районӗнче пӗрер пысӑк объектпа ӗҫлеме палӑртнӑ. Ленин районӗнче мода ҫурчӗпе, Калинин районӗнче Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗпе, Мускав районӗнче вара Константин Иванов скверӗпе. Мода ҫурчӗ таврашне тирпей-илем кӳрес ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара проектпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Романова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче селфи тума хӑтланса Шупашкар хӗрӗ ҫуртӑн пиллӗкмӗш хутӗнчен ӳкнӗ. Инкек граждан урамӗнче пулса иртнӗ. Телее, хӑйне хӑй ӳкерме юратакан чӗрӗ юлнӑ. Йывӑр суранланнӑскере сиплев учрежденине илсе кайнӑ. Юлашки ҫулсенче алӑ тӑсса хӑйне хӑй сӑн ӳкерекенсем нумайланчӗҫ. Кунашкаллисем тутӑрне хӑпарса та, килекен пуйӑс умне тухса та сӑн ӳкерме шикленмеҫҫӗ. Асӑрханулӑх пирки вара пачах манаҫҫӗ. Селфипе ытлашши кӑсӑкланни хӑрушӑпа вӗҫленме пултарать. Ҫӗнӗ шухӑшсемпе пуҫарусен лапамӗ Крым ҫурутравӗнче виҫҫӗмӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри Таврида форум иртет. Иккӗмӗш смена хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Хура тинӗс хӗрринче пилӗкҫӗре яхӑн хастар ӳнерҫӗпе скульптор хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен пики Ксения Блинова та пулчӗ. Таврида форум Раҫҫейри чи пысӑк пултарулӑх лапамӗ шутланать. Ҫулсерен кунта пӗр эрнелӗхе ҫыравҫӑсемпе ӳкерӳҫӗсем, архитекторсем, юрӑ-кӗвӗ ӑстисем, журналистсемпе вӗрентекенсем, пӗтӗмпе 3000 ытла яш-кӗрӗм пухӑнать. Ытти форумри пекех ку е вӑл юхӑмра кашни хӑйӗн проектне хӳтӗлет тата ушкӑнпа пӗрле ӗҫлет. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем, скульпторсем пултарулӑх лаҫҫисем уҫнӑ. Уҫӑ сывлӑшра ӳкереҫҫӗ, хӑйсем ҫӗленӗ тумсемпе паллаштараҫҫӗ, чӑн-чӑн капӑрлӑхсем ӑсталаҫҫӗ. Ку сменӑна лекме вара пысӑк конкурс иртнӗ. Чӑваш Республикинчен пӗртен-пӗр Ксения Блинова Крым ҫурутравне килнӗ. Таврида тӗрлӗ пултарулӑхпа кӑсӑкланакансем валли хӑйне евӗр лапам. Кунта кашниех хӑйӗн пӗлӗвӗпе паллаштарать, нумай усӑллӑ япала ӑша хывать. Пурте тӗрлӗ регионтан килнӗ, кашниех мӗнпе те пулсан илӗртет. Кирек мӗнле форум та ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, хӑвӑн ӗҫне тӗрлӗ енчен хаклама пулӑшать. Ҫак кунсенче Тавридӑра ҫӗнӗ смена пуҫланчӗ. Унта ҫыравҫӑсемпе критиксем, библиотека ӗҫченӗсем пухӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Историксемпе археологсем хальхи чӑвашсем пурӑнакан хӑш-пӗр вырӑнта ӗлӗк-авал мӑкшӑсемпе ирҫесем пурӑннӑ теҫҫӗ. Чӑнлӑха шыракан ӑсчахсем паянхи кун та ҫакна ҫирӗплетекен тӗслӗхсем тупса палӑртаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче вӗсем 1800 ҫул каяллахи вилтӑприсем тупса тишкернӗ. Вӑрнартан 10 ҫухрӑмран ытла мар вырнаҫнӑ Мӑньял Хавӑс. Ун таврашӗнчи ҫӗре археологсем ултӑ ҫул каялла тӗпчеме пуҫланӑ. Вырӑнти таврапӗлӳҫӗ ӑнсӑртран асӑрханӑ пӑхӑр япаласем шыравҫӑсене те кӑсӑклантарнӑ. Ҫын ҫӳллӗшӗ чухлӗ ҫӗре чавсан кунта пирӗн эрӑри иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш ӗмӗрсенчи вилтӑприсем пулнине ӑнкарнӑ. 1800 ҫул каяллахи вилесем мӑкшӑпа ирҫе халӑхӗн несӗлӗсем тесе шутлаҫҫӗ археологсем. Кунта вилтӑприсенче эпир арҫынсене пытарнине тупрӑмӑр. Малтанхи ҫулсенче вӗсем арҫынсем пирӗн сахалтарахчӗ. Кӑҫал пирӗн ҫак вилтӑприсенче хӗҫсем тупрӑмӑр. Меч тетпӗр вырӑсла ӗнтӗ. Сӑнӑсем, наконечник копья, пуртӑ пӗр вилтӑпринче тупӑнчӗ. Эппин, кунта Вӑрҫӑ хатӗрӗсем вӑрҫӑсем пулса иртнӗ, воинсене тупрӑмӑр теме пулать. Тимӗре тутӑх ҫиет пулсан пӑхӑр чылай ҫирӗпрех. Унран тунӑ ҫуй кӑралӗсемпе танах капӑрлӑхсем те аванах сыхланса юлнӑ. Хӗрарӑма пытарнӑ шӑтӑксенче, калӑпӑр, ҫиччӗре яхӑн шӑрҫа ярӑмӗ тупнӑ. Сӑран пиҫиххи, тумтир, пушмак ҫӑртисемпе пӗрлех леш тӗнчере усӑ курмалӑх чӳлмек тавраш асӑрханӑ. Пӗтӗмӗшле илсен пурте ҫакӑ. Халӑхсен аслӑ куҫӑмӗччен ӗмӗре яхӑн ҫак тӑрӑхра финпа угрсен таврашӗ тӗпленнине пӗлтерет. Здесь есть несколько Ҫак тӑрӑхра Кӳстӳмӗр, Ешӗнер ялӗсем тӗлӗнче авалхи хулашсем пур. Кунта 20 ҫухрӑмра пурӑннӑ ҫынсем ҫакӑнта килсе пытарма пултарнӑ паллах. Пурне те вӗсене ҫӑка хуппипе чӗркесе вырттарнӑ. Кӑҫалӑха шырав ӗҫӗсене вӗҫлеҫҫӗ археологсем. Мордва Республикинчен ятарласа ҫитнӗ ӑсчахсемпе студентсем Чӑвашра тупнӑ еткере тишкермелӗх пур теҫҫӗ. Тепӗр ҫул таврӑнса истори анине тепӗр хут сухаласшӑн вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Ял уявӗсем ирттересси тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Куславкка районӗнче Карач ял тӑрӑхӗнче вара ҫак кун чӑвашсен наци апачӗн уявне паллӑ турӗҫ. Сӗт турӑхран, какайран пӗҫернӗ ҫимӗҫсен шӑрши Якунькӑ ялӗпех сарӑлчӗ. Мӗнле ҫиет, ҫапла ӗҫлет теҫҫӗ чӑвашсем. Куславккасем те ҫак сӑмахсен тӗшшине аван тӗшмӗртеҫҫӗ. Карач ял кунне вӗсем районӗпе пухӑнса пысӑк уяв тунӑ. Хӗрӗхе яхӑн апат пӗҫерме юратакан ҫын чӑвашсем мӗн авалтан ҫисе пурӑннӑ ҫимӗҫсене илсе килнӗ. Кунта хуплу, пӳремеч, тултармӑш, хуран кукли, ҫӑмарта хӑпартни, какай шӳрпи, чӑкӑт, сӑра, уйран – мӗн кӑна ҫук. Уява пӗҫерсе килнисен ӗҫне тӳресем ултӑ номинацире пахаларӗҫ. Чи лайӑх наци апачӗ, какайран тунӑ ҫимӗҫ, кукӑль, ӗҫмелли шӗвек, ҫӗнӗрен шутласа кӑларнӑ ҫимӗҫ, манӑҫа тухнӑ апат. Чӑваш апачӗ асран ан тухтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ пурте. Энтри Пасар ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Индюкова шӑрттан тума 5 килограмм сурӑх какайӗ усӑ курнӑ. Ӑна 6 сехетрен кая мар пӗҫернӗ, 6 сехет пулса халта. Ӗлӗкхи кӑмакара пӗҫернӗ чухне кӑмака час сивӗннӗ пирки икӗ хутчен, икӗ кунтаран лартнӑ шӑрттана пӗҫерме. Ҫавӑнпа та нумай вӑхӑт хушши хӑй пӑсӑлман. Ҫавӑнпа та ӑна аяк ҫула каякансене парса яма тӑрӑшнӑ. Ял уявӗнче тутлӑ апатпа сӑйлани кашнин кӑмӑлне кайрӗ. Пуҫласа янӑ йӑлана кашни ҫулах тӑвас шухӑшлӑ куславккасем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Цыпленков. Пултаруллӑ ачасем каникул вӑхӑтӗнче те пушӑ лармаҫҫӗ. Наци музейӗнчи «Фантази мастерской» акӑ 4 ҫул вӗсем валли час-часах тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем ирттерет. Тӗслӗхрен, паян ҫӑм йӗпетсе йӑваласа тӗлӗнтермӗш япаласем тума вӗрентрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӑма йӗпетсе йӑваламалли техника питӗ ватӑ. Унпа ҫынсем 8000 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. Авалхи ҫынсем ҫак мелпе чӗрчунсен ҫӑмӗсенчен тӑхӑнмалли хатӗрсем ӑсталанӑ. Тумтире пир-авӑртан тӑвасси чылай кайран пуҫланнӑ. Йӗпетсе йӑвалас техника типпинчен ансатрах. Ӑна тума ҫӑм, шыв тата ӑста алӑсем кӑна кирлӗ. Паянхи техника вӑл йӗпе ҫӑмран тунӑ чечексем, лилисем. Вӗсем, паллах, кӗпене те, ҫӳҫ валли заколкӑсем тума та пулӑшма, хитрелетме пулӑшӗҫ. Паллах, ку мастер-классенче пирӗн ачасем 6 ҫултан пуҫласа 12-13 ҫулччен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗчӗкреххисене ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекен Даша кунта хӑйӗн асламӑшӗпе килнӗ. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, хӗрачана мӗн пӗчӗкренех хӑйӗн аллипе парнесем ӑсталама килӗшнӗ. Ҫӑмран тума вӗрентекен мастер-класс пулни ҫинчен пӗлсен вӗсем тӳрех кунта килсе вӗренме шутланӑ. Эпир паян кунта пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Ахаль чух вӑхӑт нумай мар, анчах вӑл пит ал ӗҫ тума юратать, ҫавӑнпа та паян кунта килтӗмӗр. Ҫӑмпа йӗпетсе тумалли техникӑпа тем те тума пулать. Паян эпир ҫакӑн пек илемлӗ япаласем тума вӗрентӗмӗр. Пӗрре пӑхсан вӗсене тума питӗ ҫӑмӑл, анчах та вӗсене тума питӗ нумай вӑй кирлӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ япаласемпе япаласене кашни юлташах парнелеме питӗ лайӑх пулӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.